Nijeni hani jatini bagwi khaio hwnkhe, borokni khasi rok chwng bai phano, borokno chwng mano bo maya bo kunu relationship kwrwi borok kono chuba o. Omono nugwi baksa baksa jara comment khainai leaders rok. Mane nijeni Tiprasani birodhi se kunu ma sasinai, omo uansuknai rok bo kisa khasi kwrwi. Hinkhe dol rok norok uansugwi tongkha na Tiprasa rokni bagwi thwi rinai David Murasing bo bwswk jora rok sogwi khna hinwi. Norok David Murasing no chajagwi tongo hinkhe o video no share khainani ta pokdi. Tamoni hinkhe joto Tiprasa rok sai manthung chini Tiprasa rokni bagwi thwi rinai David Murasing bo bwswk jora sogwi kha abo joto sai manthung. Hinkhe dol rok David Murasing Tripura ni simi himwi thangmani tabuk jora twi Guwahati gana o sogwi kha. And hotel o jaga manliya. Lama gana o tabuk khaui ma thukha, belai no kosto mansukha. Room manliya, room kaisa tongmani. 1000 hai tongmani, to manliya. Haikheno nokphang bai salai khe chini oro khasino nokphang je borok bai salaini borok tabuk. Oro jaga chwng permission naharkha, oro jaga chwng tent khe bai tongmani, chwng tini lama o tent room ma thwimani. Baksa no jora chuba. And Tiprasa rokni bagwi thwi rinai David Murasing ni team mai chalaimani norok nai naidi. Yang bo tongo, yang da sono no tisai phano rwsi ano mwkhang video kaya ni jolijak tong bo taisi. Prosan yang nala mai mai bono hengkha. Thokha. Getak sini borom gwnang Devi no kaisa kok sana muchungo tini ni. Dol rok obo hai kheno tei kaisa news wngkha, bupha apon bwsajwkno romphrekha, abo norok kubui no khwnakha, bupha bwsajwkno romphrekha, abo norok kaham khe sai mano muchungo hwnkhe tabukno o video click khaidi norok bai malainai o video ni bisingtwi.